والسلام على رسول الله. Allah subhanahu wa ta'ala ek zobordos fatór, ledi Firaun, স্বৈরাচারী হাসিনাকে বাংলার জমিন থেকে বিদায় করে বাংলার জমিনকে পবিত্র করেছে। Assalamu alaikum. Onora ehón ze manúic gún deikkó, e manúic iín óilde Bangali, yáni Bangladeci. Ar onora fottí ekzone toó e manúic ibáre sinon, zibár nam niki Abu Ammar Jununi, zibá bottoman ehónor thaimot mazé ziyólot mazé asé, yáni Bangladecór ziyólot mazé asé. Onoráre toó notun gorí hoó noforibó, onora beggúne zane de hotá, yó uggúa ehón hon zagaganor mazé asé de ennan. Ar ehónor thaimot mazé ze abostá gún ór, mani ze hálot gún ór, acá gorí Abu Ammar Jununi zibá asé íba ziyólot mazé deri thaim foijjonto notákibó. Mani yó uggúare ziyólottu hára hára rilis gorí dibó, hálas gorí dibó, eri di félaibó. Hé, sóiyi fúinno tuñí. Ebar onora fottí ekzonottu ekkán sual ait fari, keéngorí Abu Ammar Jununire ziyólottu eri dibó de, hálas gorí dibó de? Nodhoraiyó. Fottí ekkán sualor juab aijjar e bidiyo ibát mazé faiba. Bidiyo furustaf saizo ar cúndor gorí hóborgán buzíbolla cesta goró. Ar hás gorí añáttu toó hoó foribó de hotá de no, onora toó nizor sóge dekón, e manúic ibálla bóli hodún maincé abas tuler, hodún maincé dhimán gorér. Onora sádaron soóya, e manúic gún beggúlum Bangladecitta, prai becá-becí manúic e tará dhimán gorédde ibát mazé. Ar e manúic iíne ziyán sóbi loiyé, e dhimán goríbar cómot ziyán uottú gorí átor mazé sóbi loiyé, mani ziyán fucthár asé, e fucthár yíanor mazé hár sóbi onorá toó deikkón. Ódode onorá yó hoibá, Abu Ammar Jununir sóbi e tará dhimán gorédde eçé ziyán fucthár asé, e yíanot mazé. Ebar onorá ki buzí faijjó? E manúic iíne, e Bangladecitta iíne hálla bóli ere dhimán gorédde. Acá gorí ódode tuñí yó buzí faijjó, Abu Ammar Jununi zibá asé íballa dhimán gorédde ennan e Bangladecitta iíne. Toi e manúic ibálla zodi dhairek Bangladecitta uddúa dhimán gorédde óile, ebar onorá ekkána gorí babi soón, cúndor gorí sinta gorí soón, íba ki deri thaim foijjonto ziyólot mazé táibo, ar ki ziyólot mazé notákibo? Onorá toó buzí faror. Acá gorí e hóborgán cúndor gorí buzí faijjó. Abar lastot mazé aññí tuáñre ekkán mothibet goríyum, ze mothibetgán fottí uggúa Rohingyalla becá-becí zoruri. Sinta ek fúça nogoríba. Incálla ek din ek din añára nizor decót mazé zai fariyum. Háñ, thík asé, añára decót zai fariyum, kintu zodi añára góre góre boi táki de óile honóttor mazé decót mazé zai nofariyum. Kucíc gorá foribó. Ze kucíc goijjé, te be sakses ói fare de. Ar ze kucíc nogoré, te zibonot sakses ói nofaré. Onorá ekkána gorí cóñço mikká ekkán hotá babi soóya. Uggúa fua ze niki eskulot za, ar taré maa bafe fiçi fiçiyóre eskulot dibe. Ar fua íba fiçar dhore eskulot za. Kintu fua íbattu kucíc hoó de ennan nái. Fonná goríbolla kucíc ek fúça nái. Kintu fiçar dhore eskulot zagói. Ar te eskulot zai bade diyan táke de hoçé, baáre, kélat mazé, hoçé zaiyum, íkka íkka diyan zagói. Íte eskulot zade sóiyi, kintu mairor dhore zade. Kintu tattú kucíc nái, te zibonot fonná fori nofaribó. Ar uggúa fua zar maa bafe taré fonná uddúa foittó nohó, kintu te kucíc goríyore fonná zagói. Tú kucíc hoó de ennan asé. Yíanolla te hámaka ek din ek din edukecónor mazé, yáni fonnát mazé sakses ói faribó. Bikos ítattu kucíc asé de yían. Sádaron e hotágan babi soóna, onorá zodi kucíc goijjó de óile, incálla ek din ek din nizor decót mazé hámaka zai faribá. Tóile onorá beggúne kucíc gorát táko, ar zetará zetará añárar kemfóttu, añárar Rohingyar bútottu kucíc gorédde asé, tará beggúnoré añár torfóttu selut. Acá gorí onorá e hotágan cúndor goríyore buzí faijjó. Cécot mazé aññí onoráre ekkán hotá hoiyúm, e foijjonto zetará niki añáre sapot gorí giyó, ar sapot gorát mazé asó, tará beggúnoré añár dilor bútottu cúkuriya. Ar hás gorí onorá sámmettú yó aiyédde thaimot mazé yó onorá añáre sapot gorí zaiba. Bidiyo bála laiggé de óile bidiyo mazé uggúa laik do, cenelore sabskraib gorí félo, ar faijjó de óile bidiyo bec maincór hañsé foóñsai do. Bikos e bidiyo ibá fottí uggúa Rohingyalla becá-becí zoruri. Tóile aññí e foijjonto aññí onoráttu bidai loiyúm. Onorá fottí ekzon wait gorí táko, arekkán notun hóborolla aññí yó durutto bábe cesta goríyum onorálloi abar dóri óibolla. Bála tákiyo, cústo tákiyo. Allah hafez. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.